silure nous mène la vie dure, vorace à la si vilaine allure, ouvre très grand son effroyable gueule, faisant de la rivière un triste linceul. Son carnage, il entend se prévaloir du sceptre de souverain de Loire, devenant le roi des poissons d'eau douce, un monarque à la triste frimousse. Se contente pas de faire carrière, trafiquant en eau trouble sans bannière, il s'accapare les vies de ses victimes qu'il condamne toutes au trajet ultime. Bête, animal prolifique, à l'instar de tous ceux de sa clique, ce n'est qu'un prédateur insatiable, un triste charognard impitoyable. Sournoisement, il nage entre deux eaux, pour que tombe sous ses dents, quel salaud, le menu fretin, les migrateurs en vadrouille, sans oublier de croquer pigeons et grenouilles. Tous, il est le forban des lieux, l'affreux, le méchant et l'intrus odieux, qui sème inlassablement sa terreur dans les flots, les conversations et les cœurs. Permis d'éradiquer cet effroyable fléau implanté grâce à l'action de navrants complices qui interdisent son sacrifice. De ces pêcheurs si vertueux, pour leur unique plaisir, font le vœu de rejeter dans la rivière ce jouet au bout de leur cuillère.
après une féroce bataille. Le triomphateur sous la mitraille fera risette pour la postérité, petit cliché pour unique trophée. Puis elle remettra en rivière celui qui l'a mis en lumière, sans lui demander, c'est vraiment fâcheux, son courriel pour qu'il en profite un peu. Le silure nous mène la vie dure.